Yang orang bilang tukang pukul di negeri Belanda ini saja sudah. Dalam polo-polo sedikit to. Halo. Oke guys, katong mo pergi ke gereja. Dekat sama situ. Katong mo pergi ke gereja, guys. Oke. Katong mo pergi gereja, guys. Ya. Gereja, guys. Ya. Oke. Lagu apa, kaka? Apa Injil? Bung. Halo, Bung. Mau ke mana, Bung? Mau ke gereja. Mau ke gereja? Bung. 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 Halo. Bung. Katong pigi ke gereja dolo e, mo puji-pujian. Dua lagu. Nah. Bapak Pendeta, Bapak Pendeta. Bapak Pendeta. Mari kita pujian ini. Biar Injil terus menyala. Mana aja di gereja? Ya, ya, tunggu aja di gereja ya. Yang kemarin ya? Buka kaca, tinggal buka kaca itu. Oh, buka kaca. Betel. Panas. Kita di gereja namanya Betel. Katong su sampe di gereja. Sekarang katong mo gereja, mo ibadah Minggu. Ini kompleks. Itu gerejanya. Ya. Betel. Betel. Tangsel juga katong pigi. Katong juga su tukar uang koin for persembahan. Orang belum masuk lagi. Ya, masuk, kamu masuk agama tuh. Tarik dulu. Ini katong sudah masuk di dalam gereja ini. Liturgi, liturgi. Ya. Liturgi. Persembahan, persembahan. Yes. Bung. Yes. Ya. Katong di belakang-belakang aja. Vokal. Vokal grup JP. Ini gereja. Hah? Ambil. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Su cuma lia saja nona, beta jatuh. Oke, Bung. Beta bicara. Hai. Hai. Katong baru pulang gereja, lalu katong rombongan ada pergi di Chinese food. Tau seng Chinese food? Restoran Cina di Maastricht, eh? Oke. Eet smakelijk, eet smakelijk, eet smakelijk. Eet smakelijk, eet smakelijk. Makasih. Smakelijk, smakelijk. Kita makan di Tapi dunia ini penuh Maastricht, ya? Misteri. Ya, Chinese food. Halo, katong ada di Maastricht. Halo, sekarang katong di Maastricht. Excuse me, excuse me. Ya, katong ada di Maastricht, Maastricht. Ya. Tadi katong selesai ibadah di gereja. Dan katong sekarang jalan-jalan. Sebelum katong jalan-jalan, katanya katong makan di masakan Cina. Ya. Enak sekali. Sekarang katong lagi jalan-jalan di kota. Ya. Sama Om Frankie dan Tante Angela. Setelah ini, balik, pulang, terus katong mau persiapan, kerja. Bikin lagu, kerja. Iya. Oke, ditunggu ya lagunya nanti diproduksi dari sini, dari Belanda. Ya. Terus nanti siap-siap nonton di katong punya YouTube. Yes. YouTube channel. Terima kasih. Oke. Bung Igor, bagaimana? Bung. Pengalaman? Puji Tuhan, katong sampe sekarang samua sehat-sehat. Iya. Walaupun memang beberapa kali ada sempat flu, tapi ya ini Karna samua sukacita e. Ya. Samua sanang-sanang jadi, ya. Semoga ke depan katong sehat-sehat tarus deng katong bisa main musik sanang-sanang deng samua orang di sini. Ya, ya, oke, oke. Sip. Sip. Oh my God. Oke. Oh, mama, mama, mama. Mama. Yeay. Ya? Ya. Senang. Ya, senang. Katorang senang sekali. Katorang bisa tadi masuk di tempat yang sedikit, Tadi beta seng ajak kamera situ, nanti bahaya katong. Bahaya. Tadi kita sudah masuk di tempat yang sedikit vulgar. Ya. Bukan sedikit lagi. Tempat yang disukai oleh Errol. Anjing. Dia suka sekali tempat itu. Karena ada mainan-mainan yang dia suka. Hidup sekali. Saya ini rindu mainan masa depan. Mainan-mainan itu sekarang kita lagi butuhkan mainan itu. Ya. Lucu sekali mainannya. Ya. Mau tahu mainan apa? Cap pantau story masing-masing, ya. Ya. Piringan itang, Bung. Wih, itu paling bagus loh. Beta pung ada. Boleh juga kalo beli itu paling 55 dolar tuh, boleh tuh kalo 55 dolar. 55 euro. Mana, Bung? Mantap. Panas sama deng di Ambon tuh. Iya. Mantap, mantap. Mantap, ya. Cheers.